Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū. Potu folofola, Ngāue vahe 2 veesi 38. Pea pehē ʻe Pita kiate kinautolu, Mou fei mo fakatomala, pea takitaha papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū ko e Mīsaia, ki he fakamolemole ʻo hoʻomou ngaahi angahala, pea te mou maʻu ʻa e meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi he maʻu koloa mahuʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko e pole ai pē ia ki heʻeku moʻui, ke fakapapauʻi ʻeku moʻui kuo ʻosi papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū. ʻAki ʻeku fakatomala pea vete ʻeku angahala ʻi ho ʻao. Pea fakafetaʻi ko hono mataʻikoloa, ko hoʻo foaki mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne fakamanatu maʻu pē kiate au ʻa hoʻo ʻofa, Sīsū. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke tau lotu hūfia he houa ni. Ko e fakamanatu ia mo e akonaki ʻa e folofola ʻo e ʻaho ni, ko e papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e fakatomala, pea vete ʻetau ngaahi angahala, pea tali kakato ʻa Sīsū ki heʻetau moʻui. ʻIo, pea ko ʻene meʻaʻofa, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA eni ia ʻoku tau lolotonga feohi mo ia he kuonga ni. ʻOku ne fakamāfanaʻi mo fakahinohino maʻu pē kitautolu kia Sīsū Kalaisi. Ko e ikuʻanga ʻo e moʻui ʻoku pehē, ko e maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, pea ke tau papitaiso ʻi he huafa ʻo Sīsū. Have a wonderful day. Hope you're enjoying the gospel music playlist on this channel. Don't forget to subscribe to be kept up to date with daily prayers of hope and encouragement from the Bible, as well as my favorite gospel music playlist. Thank you and God bless.